Esnan den kategoria mas haltu ta hayando kua persentahe un redukshon menos ku esnan ku ta den e kategoria di menos konsumo. I nan ta konsiderá esei inhusto. I nan tin un punto. I ora nos a kombiní 2 siman pasá, nos a kombiní 2 siman pasá, ku WEB ta bolbe hasi un ehersisio pa sosialisá e tarifa mas. I esei ta loke a wòrdu presentá awe mainta. I si henter nos pueblo por wak den e di shete kolòm, bo kompará e di shete kolòm ku di kuater kolòm, bo ta bai weta ku WEB a bin ku despues di ehersisio di 2 siman, a bisa ku pa kategoria residensial A1 e oumento no ta bai ta 38% mas, e ta baha na 26%. Den kategoria 2, e oumento, pa proponé mainta, no ta bai ta 38% mas, e ta bai ta 26%. Den kategoria 3, e oumento no ta bai ta 32% mas, e ta bai ta 26%. I nos a usa e prinsipio di direktor di Elmar lo por korigí mi si mi bisa kualke kos fout, meskos ku den koriente a oumentá, ma anto igual ku e persentahe pa mayoria di kategorianan, nos a usa mesun prinsipio pa awa. I esei ta hasi ku bo ta sosialisá, bo ta minimalisá e oumento. Awo, kon importante esaki ta? Den e kategorianan residensial A1, A2, A3, unda bo ta un redukshon di oumento, bo tin un total di 24 mil hogar. Den kategoria A4 i 5, bo tin entre 20 i 21 mil hogar. Ke men ta un redukshon di oumento ku ta importante pa sobra pa alrededor di 24 mil aansluiting. Sea bo ta biba den un apartamento òf bo ta biba den un kas, bo ta un famia, bo ta bai mira a sosialisá e oumento. Klaro, ta un oumento, nos mester rekonosé ku ta un oumento, pero ta baha e oumento i mi por bisa, mi por komuniká na henter nos komunidat, ku despues di e reunion awe, mi a komuniká ku e Konseho di Minister i pa kual tambe nos a tuma desishon pa outorisá e implementashon di e proposishon nobo aki di WEB na sindikato, na nos komunidat, ku ta redusí e oumento di 38% pa 26%. Di pa kategoria A1, A2, A3, unda bo tin 24 mil hogar, e gran mayoria di hogar ta sosialisá e tarifa mas i esei ta e intenshon tambe di esfuerso i diálogo ku sindikatonan.